warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam sejahtera untuk kita semua. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan Yang Maha Esa atas limpahan rahmat dan karunia-Nya kepada kita semua, sehingga saat ini kita masih diberikan kesempatan untuk dapat bertemu di ruangan ini dalam agenda penyuluhan etika batu pada remaja. Kami ucapkan selamat datang dan selamat bergabung untuk adik-adik semua. Semoga kita dapat mengikuti acara ini secara aktif dan partisipatif. Perkenalkan, saya Indah, selaku yang akan melanjut jalannya acara selama beberapa depan. Baiklah, yang pertama saya ingin berkenalan dulu dengan adik-adik semua. Nama saya Melisa Fasabila, Kak. Nama saya Nisa. Saya Devi. Saya Rizka. Baiklah, supaya acara kita pada sesi ini dengan kelancaran, marilah kita awali dengan doa. Doa menurut agama dan budaya masing-masing. Silakan. Berdoa ditutupan. Sebelumnya, izinkan saya membacakan tata tertib pada kegiatan kali ini. Yang pertama, peserta diharapkan mengisi daftar hadir pada lembar yang telah disiapkan. Kedua, peserta diharapkan mengikuti kegiatan dengan hikmat dan sungguh-sungguh. Yang ketiga, peserta dapat bertanya ketika sesi tanya jawab dibuka. Selanjutnya, izinkan saya terlebih dahulu untuk membacakan susunan acara hari ini. Yang pertama adalah pembukaan, kedua adalah pemaparan materi, yang ketiga adalah tanya jawab, yang keempat adalah penutupan informasi. Sebagai pembuka, marilah kita mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Baiklah, acara selanjutnya yaitu pemaparan pembacaan SAP. Pokok bahasan kita kali ini adalah etika batuk. Sasarannya para remaja di perumahan BBA Gresik, tepatnya adalah di rumah kos Jalan 1 nomor 14 di hari Sabtu tanggal 17 Desember 2022. Waktunya adalah 30 menit dan metodenya adalah sama. Semenjak di bangku sekolah dasar sampai bangku perkuliahan diajari tentang etika atau sopan santun. Semisal ketika kamu awal makan bersama dalam suatu tempat atau etika lain, nah terpaksa kita diajari tentang etika dunia medis. Misalnya ketika kalian batuk. Semisal saat batuk atau bersin. Etika ini sangat penting karena selain berkaitan dengan kesopanan, ini juga berkaitan dengan pencegahan infeksi. Batuk atau bersin adalah refleksi tubuh untuk menolak benda asing masuk ke dalam saluran nafas. Dalam hal ini, batuk atau bersin bisa jadi tanda bahwa tubuh sedang mengeluarkan cairan yang tersendat. Lantas, bagaimana ketika kita batuk? Nah, kali ini kita akan membahas mengenai hal tersebut. Kegiatan yang pertama, tujuannya adalah setelah dilakukan edukasi pada diri semua, diharapkan dapat mengerti dan memahami tentang etika batuk dan bersin. Setelah diberikan penyuluhan, harapan adik-adik ini bisa menjelaskan tentang etika batuk, penyebab batuk itu sendiri, dampak
selanjutnya penyuluhan disiapkan beberapa kegiatan penyuluhan. Waktunya setelah dilakukan kegiatan penyuluhan, peserta mengerti dan memahami materi penyuluhan. Contohnya adalah setelah dilakukan kegiatan penyuluhan, ada perubahan perilaku kesehatan yang lebih baik. Misalnya ketika adik-adik ini bisa menerapkan etika bagus. Evaluasinya adalah promosi atau edukasi kesehatan pada masyarakat dilakukan untuk mengetahui efektivitas edukasi terhadap pengetahuan masyarakat tentang etika bagus. Baiklah, yang selanjutnya adalah pemaparan materi. Diharapkan adik-adik semua dapat menyimak dengan baik. Yang pertama adalah definisi etika batuk. Batuk merupakan tindakan refleks yang dilakukan untuk membersihkan tenggorokan dari lendir atau iritasi akibat dehidrasi. Namun, beberapa kondisi kesehatan juga bisa menyebabkan seseorang lebih sering batuk. Sebagian besar gejala akan hilang atau setidaknya membaik secara signifikan dalam waktu 2 minggu. Terdapat beberapa upaya mandiri yang bisa dilakukan untuk mengatasi batuk. Caranya adalah dengan beristirahat yang cukup, banyak minum air putih, dan mengkonsumsi madu. Perlu diketahui, batuk paling banyak terjadi akibat infeksi virus. Oleh sebab itu, cara mencegahnya adalah dengan menghindari penularan virus. Selain itu, batuk juga bisa dicegah dengan menerapkan gaya hidup yang sehat, seperti menghindari asap rokok dan polutan, menghindari makanan manis, dingin, dan mengandung minyak, meningkatkan daya tahan tubuh, seperti minum vitamin, minum air yang cukup, dan menggunakan masker saat berpergian. Saat kita batuk, merupakan suatu kesadaran diri untuk dapat melindungi diri dan orang lain dari penularan virus yang dapat terjadi kapan saja. Sehingga kita perlu memahami apa itu etika batuk yang tujuannya adalah untuk mencegah penyebaran virus dan menghindari agar tidak tertular kepada orang lain. Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu atau dengan baju. Hal ini berguna untuk mencegah penyebaran bakteri atau virus ke udara, sehingga tidak menularkannya kepada orang lain. Hal ini wajib diperhatikan saat seseorang sedang batuk atau bersin. Etika batuk sangat efektif untuk menghindari penyebaran penyakit menular yang disebabkan oleh air liur yang dapat tersebar dengan udara, seperti virus corona yang saat ini masih ada dan dapat terjadi semua orang. Selain itu, cairan yang mengandung virus dapat menempel selama 3 jam pada benda yang terkontaminasi. Hal ini terjadi jika tidak dicegah lalu karena menutup wajah, sehingga penyakit COVID-19 dapat menimbulkan infeksi saat masuk ke tubuh. Kedua adalah penyebab batuk. Kondisi ini disebabkan oleh beberapa penyakit, baik secara maupun permanen. Berikut ini beberapa penyebabnya. Yang pertama adalah pembersihan tenggorokan. Batuk adalah cara standar untuk membersihkan tenggorokan ketika saluran tenggorokan tersumbat oleh lendir atau partikel asin seperti asap atau debu. Itu adalah reaksi refleks yang berusaha membersihkan paru tersebut dan membuat pernafasan akan lebih mudah. Biasanya batuk jenis ini relatif baru terjadi, tapi intensitasnya akan meningkat seiring dengan paparan dan iritan seperti asap. Yang kedua adalah virus dan bakteri. Penyebab paling umum adalah infeksi saluran pernafasan seperti pilek atau flu. Infeksi saluran pernafasan biasanya disebabkan oleh virus yang dapat berlangsung dari beberapa hari hingga seminggu. Infeksi yang disebabkan oleh flu mungkin membutuhkan waktu lebih lama untuk sembuh dan terkadang memerlukan antibiotik. Yang ketiga adalah merokok. Merokok adalah penyebab umum yang kerap terjadi. Batuk yang disebabkan oleh rokok hampir selalu merupakan batuk manis dengan suara yang khas. Yang keempat adalah asma. Penyebab umum pada anak kecil adalah asma. Biasanya batuk pada asma ini melibatkan suara ronki sehingga mudah untuk diidentifikasi. Asma dapat menggunakan obat atau tujuan anak usia daya tahan tubuh yang dampak dari batuk dapat menyebabkan rasa lelah, gangguan tidur, terus dan pola hidup, suara serak, dan
kalian sendiri. Atau nggak? Tidak nyaman, atau tidak nyaman. Ada gangguan tidur nggak? Ya. Ya. Tujuan dari etika batuk untuk mencegah penyebaran bakteri atau virus ke udara sehingga tidak menularkan kepada orang lain. Yang kedua adalah mencegah penyebaran penyakit secara luas melalui percikan atau droplet udara bebas yang membuat kenyamanan pada orang di sekitar. Yang kelima adalah kebiasaan batuk yang salah. Tidak menutup mulut atau hidung saat batuk di tempat umum. Pernah melakukan enggak? Pernah. Tidak cuci tangan setelah digunakan untuk menutup mulut atau hidung saat batuk bersin. Pernah. Membuang ludah sembarangan. Ya. Membuang atau meletakkan tisu yang lama di sembarang tempat. Ya. Tidak menggunakan masker saat flu atau batuk. Nah, cara atau etika batuk yang benar yaitu menggunakan tisu untuk menutupi mulut dan hidung setiap kali akan batuk atau bersin. Jadi jika kalian batuk, usahakan membawa tisu jika berpergian. Jika tidak ada, kamu dapat mengarahkan batuk ke siku. Pastikan untuk tidak batuk ke tangan atau ke udara. Jadi tangan kalian di sini tidak batuk. Lalu yang kedua, selalu palingkan atau menjauhkan wajah dari orang-orang sekitar saat batuk atau bersin. Jadi kalau kalian ini batuk, jangan dilakukan dengan teman kalian atau orang lain. Usahakan menjauh. Siap. Jika menggunakan tisu, buanglah bekasnya segera di tempat sampah. Pastikan untuk mencuci tangan setelahnya dengan sabun dan air atau hand sanitizer. Nah, sekarang ini kan banyak tuh hand sanitizer yang kecil-kecil. Nah, kalian tuh harus selalu membawa. Etika batuk sebaiknya memang dilakukan kapanpun, sekalipun Anda dalam keadaan sehat. Sangat diwajibkan untuk menerapkan etika batuk ini. Hal-hal yang perlu diperhatikan adalah menutup hidung dan mulut dengan tisu, menjaga jarak dengan orang lain, mencuci tangan menggunakan sabun atau hand sanitizer, menggunakan masker saat sakit. Kakak akan mempraktekkan atau mendemonstrasikan etika batuk yang benar. Nah, nanti setelah kakak praktekkan, kalian yang mempraktekkan apa yang kakak ajari. Ya, Kak. Nah, yang pertama adalah menggunakan tisu untuk menutupi mulut dan hidung sekali akan batuk atau bersin. Nah, kalian mengambil tisu, jika batuk, kalian tutup mulut dan hidung kalian dengan tisu. Jadi begini. Ya. Jika tidak ada dan tidak ada tisu, kalian bisa menggunakan lengan kalian. Nah, kalian tutup dulu. Lalu kalian batuk. Ya, Kak. Selalu palingkan atau menjauhkan wajah dari orang-orang sekitar saat batuk atau bersin. Jadi misalnya kalian itu ada di kerumunan banyak orang, kalian sebisanya harus menghindar agar tidak menularkan ke orang lain. Yang banyak gimana, Kak? Kalau orang yang banyak, ya kalian bisa menggunakan tisu atau memakai lengan itu, atau kalian bisa membawa air minum meredakan kalian. Jika menggunakan tisu, buanglah segera di tempat sampah. Kemudian mencuci tangan setelahnya dengan sabun dan air
Oke. Ya, sekarang kalian yang harus mempraktekkan. Ayo semua. Ayo enggak langsung aja. Ayo semua sih mempraktek. Tidak mau apa nih? Guys, 3 orang aja. Saya juga mbak. Ayo kita suka. Oke. Gimana, Mbak? Ini yang sakit siapa? Sakit. Terus Arin yang sakit. Ayo yang sakit. Ya, ayo ngabarin praktekan tadi kan. Nah, ya. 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 Kalau sudah tidak ada tisu, kita pakai cuci tangan. Ya, sekarang untuk kalian. Hadiahnya enggak ada. Hadiahnya apa kak? Nanti ya. Ada hadiah. Coklat satu Nah, kertas. kalau misalnya kalian hari ini ya dari Masak ini kerumunan orang, kalau ini nah, menjauh dulu harus. ya, jangan duduk lagi. Terima kasih ya. Bisa. Yeay, Silakan praktekkan cara ini yang benar. kalau batal dulu, lalu ditekuk. Kalau batuk taruh ke hidung dan mulut. Kalau batuk lalu dibuat, lalu cuci tangan pakai air atau pakai hand sanitizer. Cuci tangannya 6 langkah. Enggak ada kalian? Iya. Sudah pro. Sudah pro. Nanti saya mau coba ya, Mbak. Udah. Nanti kalau nggak punya tisu, nanti pakai sikut. Pakai sikut. Udah. Terima kasih Adesa. Sekarang Adik Mel. Oke, Mbak. Coba ya, Mbak. Ya, Nanti kita batuk dulu ya, Mbak. ya. Kalau misal kita lagi batuk, misalkan kemana-mana bawa tisu. Terus kalau pakai tisu kita batuknya harus menutupi hidung sama mulut. Nggak bisa gitu ya, Mbak ya. Terus kalau udah dibuang tempat sampah, misal kita nggak bawa tisu, lupa gitu ya, Mbak, bisa gunakan siku kita. Tapi dengan posisi kita menjauhi orang-orang, supaya orang lain tidak tertular. Udah, udah. Terus saya mau coba cuci tangan ya, Mbak. Kita coba ya. Kita harus Oke, siap, Mbak. Tadi 6 langkah ya, Mbak. ya. 1, terus ini berapa kali nih, Mbak? 4 kali. Terus Mbak, oh salah, ya lupa. Terus kunci sama jempol. Oh itu jari. Terus tusuk. Ini Mbak, ya bersih. Terima kasih ya, Mbak. Jadi yang sanitizer itu lebih baik itu ya, Mbak. Kalau dibawa kemana-mana. Ya, apalagi sekarang virus COVID itu kan masih ada, jadi kalian harus tetap membawa sanitizer, tisu. Oke, Mbak, siap. Terima kasih. Ya, terima kasih Adina. Ya, terus selanjutnya Helisa. Pertama, kita menggunakan tisu. Terus kita arahin ke hidung dan ke mulut satu. Terus kita buang ke tempat sampah. Kita cuci tangan. Cuci tangannya 6 langkah. Ya kan, Kak? Ya, 6 langkah. 1. Ya, terus kalau kita nggak ada
tisu. Tisunya dilipat seperti ini, terus tutupkan ke hidung dan mulut, terus batuk gitu ya. Terus buang ke tempat sampah. Terus lalu itu jangan lupa untuk cuci tangan ya Kak ya. Kalau enggak pakai air mengalir, pakai hand sanitizer kan juga bisa. 6 langkah sini, terus punggung tangannya, terus setelah mengunci ibu jarinya, terus kuncup. Kalau misal itu pakai tisu, kalau misal nggak bawa tisu, kita bisa melakukan menjauh dan pakai siku, terus batuk. Ya. Kira-kira gitu Mbak. Makasih. Ya. Nah, pemaparan materi sudah selesai. Ada yang ditanyakan, adik? Tanya apa ya? Oh ya, ayo silakan ada bisa banyak. Kalau penyebab batuk itu apa aja sih Kak? Penyebab batuk, infeksi. Jadi kalau misalnya kalian lagi misalnya kalian itu ada nggak langsung batuk, flu dulu atau pilek. Nah, pertama itu kan bisa batuk. Yang pertama itu kondisinya adalah infeksi virus batuk dulu. Kemudian alergi. Misalnya ada berarti yang sengaja masuk ke saluran pernapasan, menimbulkan bunga mata. Terus kalau kalian orangnya rokok, mungkin airnya atau sebenarnya yang rokok, nah kalian tuh semoga untuk menjauh tidak terbakar asap rokok tersebut. Kasih kak. Ya, terima kasih. Yang lain ada bertanya? Tujuan etika batuk yang secara lebih ringkas gimana Mbak? Nah, tujuan kalian beretika dalam batuk itu adalah untuk mencegah penyebaran bakteri atau virus ke udara, sehingga kalian itu ketika batuk tidak menularkan kepada orang lain. Kan kasihan kan orang lain tertular oleh batuk kayak kan otomatis kalau kita batuk itu ada semburan air liur. Nah, itu bisa menularkan kepada orang lain. Atau ketika kalian batuk dengan tangan, nah tangan kalian menyentuh apapun itu, kan infeksi pada cuman itu bisa menularkan melalui benda itu ke orang lain juga. Terus mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas. Dan kalian kalau batuk itu beretika itu bisa membuat nyaman pada orang sekitar. Nah, kadang kalau orang-orang batuk sembarangan itu dicemooh oleh orang, misalnya dijauhi gitu. Kan perasaan kalian jadi nggak enak sendiri. Terima kasih Mbak. Ini ada yang bertanya lagi?
apa sih tujuan etika batuk? Saya Ya, jadi tujuan etika batuk ya kak ya. ya Tujuannya yaitu untuk mengendalikan penyebaran penyakit kak, sama penyebaran infeksi yang terjadi saat batuk dimanapun kita berada, baik itu di sekolah atau masyarakat. Seperti itu. ya. Pertanyaan terakhir, sebutkan beberapa saja yang bisa kalian bawa, yang harus kalian bawa ketika batuk. Ya, bisa Kita bisa membawa tisu, bisa ember, alat bisa. Hadiahnya nanti ke belakang ya. Kakak. bisa Halo. Kan Bapak lu? lalu Ya, adalah sesi penutup dan